pô ñu čă jing anŭn, jing si, jing đĭ thăng lah. Samơ̆ ƀing čeh ñu, kâo ƀu thâo ôh. Ră anai hĭn, kâo brơi kơ thâo tŏng lơ̆k mơ̆n đôč yơh. Samơ̆ ƀu thâo pla jing ƀu jing. Samơ̆ pô cố vấn cao cấp mơ̆n anŭn lĕ, Mỹ Yơng lĕ, người Mỹ pô Yuan thâo. Ñu tum tui pleng, ñu. Tĕ, anai lah gouverneur anai lah. Anŭn gouverneur ñu lĕ, ñu mă ană ƀing gih anai lah. Hrơi pơ năp hrơi pơ anai. Anai lah đe ƀu pơhiăp. Anŭn ñu lĕ. Tăm kâo pơmĭn, kâo mơtă lĕ gih anai lah, tơ yang gih sang anŏ gih anai. Gih yang kơ gih ta gih tŭ tăm gih anŭn. Tin lah. Tin. Tin. Gih dah mơi họp, tơm ñu mơ̆ mơi họp. Mơi họp gih tin. Anŭn, ñu phản ánh ƀing anŭn, ñu lĕ ƀing gih anŭn gih. Gih brơi gih sạch kơ mơi, gih sạch kơ mơi anai. Anŭn mơi thâo krăn hlơi pô, hlơi pô. Tăm hlơi pô ñu nao gah arăng tơ anŭn, ñu čang tui hua arăng tui ñu. Anŭn yơh. Samơ̆ anŭn, kâo mơtă ƀing gih anŭn bưp anŭn, mục sư xin anŭn, dua klâo čô mục sư lĕ pơ anŭn. Anŭn. Họp hăng Zoom lah. Pơ Thái Lan anai, pơ Việt Nam anai. Pơ Mi anai anai. Tổ chức anai, tổ chức prŏng yơh. Tổ chức anai liên kết hăng chính phủ Mỹ. Anŭn lĕ, tơdah anŭn, gouverneur anai, anŭn, thống đốc anai, tui ñu lĕ anŭn, lĕ tui ñu lĕ. Ñu lĕ dua rơbâo tŭ, dua rơbâo pơ kâo anai, anŭn ñu. Ñu anŭn mơi mơ̆ng mơi, tơdah ñu lĕ lui kâo pơhiăp tơ tổng thống. Tơdah ñu tổng thống anai, ñu mă prăk ñu anai, ta tla wĭt mơ̆. Kơ ƀu anŭn ơi, ta abih bang bruă arăng rao brơi đôč mơ̆ ta. Ta mă bruă ta tla wĭt, anŭn kơ. Anŭn anai yơh, anai ñu mĭn samơ̆, ñu lĕ anŭn, tơm ƀing đom pơ Thái Lan anai, ta abih pơ kâo anai, anŭn ñu lĕ. Tơm anŭn đôč ñu lĕ, tơm kâo mơ̆ kâo ngắn gọn thôi. Ñu lĕ, pioh kâo pơhiăp tơ tổng thống. Anai čô kiăng tơña biă ơi, bơni ih lu, čô kiăng tơña biă, hiư̆m pă ƀing tơm đảng Cộng hòa gih dih tổng thống Trump anai kĭ biă kơ lĕ abih ngày 30 tháng 7 anai lĕ anŭn 30.000, 300.000 người anŭn biă kơ lĕ anŭn. Hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh hơdră anai ơi. Anai bruă anŭn, ƀu mơ̆ anŭn biă, rĕ đan ngă ung mô̆ biă anai. Sa anŭn. Dua tơ ung mô̆ yơh, hai, anŭn, gọi là hai, Tài khoản à? Phun lah. IRS lah. Anŭn, đan ƀu ngă hrăm ung mô̆ ñu. Anŭn hă? Ñu ngă karya. Lah. Lah, tui tơm anŭn gơ̆t ñu tui ngă anŭn, ñu ung mô̆ ñu. Anŭn, anŭn. Tơdah anŭn anŭn, tổng thống Trump ñu ngă ung mô̆ anŭn, ñu ngă anŭn khai thuế anŭn, khai thuế chung. Anŭn hă? Mơ̆ tui separate ôh. Mơ̆ tui phân cách ôh. Anŭn arăng điều tra anŭn, lu ƀing arăng kah lĕ, ngă ung mô̆ biă, ngă truh anai anŭn, lu yơh ñu lah. Anŭn ƀing anŭn arăng kiểm tra ƀing yơh. Anŭn, ƀing anŭn ƀuh truh anŭn, đương nhiên arăng ƀuh yơh. Pơkă pơkă yơh. Čô ča ta lơi. Abih ča. Ča abih, ča abih, ča abih, ča abih, ča abih, ča abih, ča abih. Yơh, yơh. Anŭn lah. Anŭn ñu ngă kơ bruă anŭn anai, anŭn đang kơ tiền neo, anŭn ñu khui ra mơ̆n. Tơdah ñu ƀu hmâo khai báo anŭn, ñu tiền neo, kơ krư̆, kơ khui ñu pô mơ̆n. Hă, hă. Pơ anŭn, pơ čar, pơ California. Sa boh tiền neo prăk, anŭn. Arăng khui tŭ pô ñu prăk, arăng khui chính phủ thu đi. Ƀơi. Ñu arăng khui. Yua ñu trốn thuế, yua ñu pă lĕ anŭn. Anŭn anai anŭn. Tơdah arăng kơ lĕ hmâo gơ̆t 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 lĕ arăng kơ, anŭn kơ lĕ khai thuế ah. Tŭn pla kơ chính phủ, tŭn ñu hmâo lơi kơ ñu. Anŭn kơ ñu prăk ñu anŭn. Kơ anai ñu pơčŏk kơ klĕč anŭn, ƀu brơi anŭn. Lĕ ñu dŏng ƀơ̆ng kŏ, arăng čem ƀơ̆ng lah. Yua anŭn arăng khui ra anŭn. Arăng ƀuh yơh, prăk ñu lu mơ̆n. Anŭn arăng khui thâo tŏng kơ ŏng tơm. Lĕ kâo ñu arăng khui Việt Nam mơ̆n. Tơdah. Anŭn kâo ƀuh hơnai pah pah ơi, kâo ƀuh hơnai Việt Nam hơnai ƀing tơm đa đang kơ hua tơm ngă bruă hăng Mi đưm đa ñu rŭng lu lah. Việt Nam anai ƀuh ngă mơ̆n, ƀu ñŭn kơ lĕ ôh. Tui Cộng hòa hiư̆m pă kơ tih ñu jing anŭn ơi. Nó chính phủ Việt Nam Cộng hòa được ră anai hơnai, anai Mi ñu ƀu kiăng ôh ngă hăng tơlơi sức mạnh. Tơlơi ñu truh kah, ñu kah ta tui. Anŭn. Ñu mơ̆n. Anŭn ñu kơ tổ chức anai, anai ñu kơ tổ chức ICFRS. Thâo lu hơget tui anŭn. Ka thâo lu lĕ, yơh, anŭn ñu čih viết tắt anŭn. Ñu mơ̆ ih ngă ñu. I international. C là committee. F là human. R là religious freedom. Lĕ tơ̆ng, ta kèm theo kơ anŭn lĕ, indigenous people, tơ̆ng ƀing ta. Anŭn ƀing, anŭn mơ̆ họp, brô họp tơm tih mơ̆n wơ̆t Thái Lan mơ̆n anŭn. Anŭn ñu ƀing, mơ̆ng hội ta anai anŭn, lĕ anai ñu anŭn, kiăng kơ čih danh sách, čih anai, kiăng mơ̆ thâo. Mơ̆ ƀu kiăng ôh, mơnuih mơkŏn anai rai pơ anai anŭn, đuaĭ anŭn kơ mă čăm čih, đuaĭ anŭn kơ čuên čih. Kơ lâo lah. Tui anŭn ruai anŭn đuaĭ, lâo ƀing anŭn mă bruă anŭn, kơ ih mă tuăt anai, kơ anai, kơ anai Rolin anai, kơ Vân anai, anai Khe anai, kơ prăk anai kơ kông anai, tĕt anŭn tla pơ anai, mơ̆ kơ čih prăk anai čih anai mơ̆ kơ. Ngă bruă pô mơkŏn yơh. Mơkŏn yơh, ngă ta pô mơkŏn yơh. Bruă mă pô yơh. Samơ̆ tổ chức bruă anai nă, community human rights. Thì lĕ kơ human rights, tất cả bao quát thì yơh. Lŏn ta đang khua, đang áp ƀing ñu. Djŏp ta ñu nằm trong human rights yơh. Anŭn kơ hội anai anai, ƀu lĕ, kơ lĕ ƀing djŏp, kơ hăng čơ. Ƀing djŏp lĕ. International community. Human rights. Religious freedom. Tự do. Indigenous people. Indigenous people nói chung là từ Bắc chí Nam ta mơ̆n anŭn. Ta mơ̆, arăng mention tui anŭn lĕ, ta nguyên đai yơh. Anŭn anai, cái hội ta anai nă bruă là trực tiếp hăng chính phủ Mỹ. Quốc hội Mỹ. Yua anŭn ñu dễ dàng biă, thì đàn ñu kiăng hĭn ta ngă tui anŭn yơh. Còn vấn đề là kâo là tổng thống Đêga, kâo là tổng thống Đêga, rồi, kâo brơi ngă tổng thống muôn đời, nó pơtă ta thâo đăt. Nói chung prăk čang kơ plah čang kơ trư, ƀing čang mơ̆ mơ̆. Anai dŏ đom hĭ pơ anai dŏ čơpăn čô dŏ. Dŏ čơpăn čô dŏ. Ka pơtlaih anai dŏ đom lah, dŏ pơdih lah, ka hmâo prăk lah. Tấn công nao pơ quốc hội đi. Tấn công chính phủ Mỹ đi. Đi cho mơi mơ̆ rup ñu mơ̆. Mơi mơ̆ hăng ñu mơ̆. Hăng ñu tŭ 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 ƀing ñu anŭn lĕ. Hơn nữa là ƀing gơ̆ bơnai čơđai gơ̆ lĕ. Pơ ung gơ̆ lĕ pơtlaih. Ung gơ̆ dŏ kơ sang ñu anŭn. Anai mục đích ñu arăng ngă anŭn lĕ. Kiăng kơ ung ñu anŭn mơ̆ tơlơi ngă bruă anŭn kơdŏ hăng chính phủ Pháp anŭn lah. Anŭn jing. Mơ̆ng anŭn yơh arăng mơ̆ cơ hội arăng mă ñu dŏ kơ. Anŭn là mục đích ñu anŭn. Tơlơi ngă anŭn tin cộng sản ñu dŏ pơ Thái ñu ngă. Anŭn lĕ cộng sản djăp anih lĕ, pơ ih anŭn cộng sản mơ̆ yơh, pơ Thái anŭn cộng sản, kơkeng cộng sản lah. Arăng theo dõi đôč. Arăng quét ñu mơ̆ mơ̆ čar ôh. Anŭn tai Mi lĕ, ƀiă ih nao, ŏng kơ kăn kĭt mă mơtam yơh. Mơ̆ thâo khăp kơ brơi, jing čô, jing čô, jing čô, čô anŭn lah. An ninh Mi anai, thâo lắm, yua kơ Yuan ta anai, prĕ, tŭ prĕ, nă prăk, nă nô ñu anai. Ñu theo dõi bằng là dŭm mơtuh čô tơ rĕ anai. Tui mơi thâo anŭn, wơ̆t ƀing mục sư đa lah. Mục sư ta mơ̆ pơ ih anŭn anŭn. Ngă cộng sản. Mục sư, ñu anŭn, rĕ anai tŏk sang čơ, tŏk năm trăm anai ñu. Anŭn kơ ƀĭt anŭn. Tơ đu răm ñu tơ. Kiăng kơ kâo ñu mơ̆n. Mơ̆n, ñu đu lĕ, đu răm. Samơ̆, kiăng anŭn. Tep lĕ mơ̆n. Biă mơ̆n mơ̆n, 30 mét phút. Anŭn lĕ, lĕ ba dua kơ čô lah. Ƀing Việt Nam tơtlăk, mă tŭ mă tŭ. Dua čô mục sư kơ anai lĕ mơ̆ng tơlơi tơm lah. Anŭn kơ lĕ, kâo hui jing kual kơ kual lĕ, jing kơ arăng kơ jing kơ lĕ jing anŭn. Ơi, mơ̆ čih, mơ̆ kâo pơit, hlâo, nư hlâo dih sa pơjing pơkŏn mơ̆ tơmŏ tơ yơh. Sa mục sư jing dih hlâo mơ̆ čô brŭ ƀing mơ̆ nŭk anŭn kơ. Dŏ dih anai, anŭn, đại sứ Prăng dih pơ anai mơ̆ kâo pơit sa anŭn mơ̆n. Wơ̆t dih mơ̆ ju hlâo anŭn. Sa jing anai kơ dih hmâo pơkŏn, hmâo, mơ̆ čăm brâo anai đôč, mơ̆ čăm duen brâo anai đôč. Hlâo kơ anŭn lĕ mơ̆ brơi ĭt lah. Tŭ kơ jing tơ anai, kâo anŭn kâo dŏ kâo iâu dua wơ̆t, klâo wơ̆t kâo kiăng tang yơh. Kiăng kơ jing mơ̆ dŭt mă, mục sư Kim. Mục sư Lê Dong Ngam. Lĕ brơi jing mục sư Khač kâo ƀu yơh. Brơi anai kơ dua ta, hiư̆m ta či ngă, anai yơh, hrơi pluh anai kơ jing thâo. Dua mă ƀu lu, jing thâo dua mă. Yua anŭn kơ mục sư Kim, mơ̆ hiăp kơ tong ñu. Sin ƀai, sin pơthai anai hă? Hĭ sin anai kâo ƀu thâo, kâo ƀu thâo lĕ tin tưởng yơh lah. Jing kâo thâo, jing mục sư, jing pơmĭn, pơih, mơ̆ pơih ƀiă yơh. Anŭn hă? Anŭn, anŭn, lĕ anŭn, anŭn, ƀing kâo nao hương kâo anŭn, anŭn, ñu ƀu kiăng ôh mŭt danh sách kơ ƀing dih anŭn, anŭn, năm čô ñu ôh, anŭn. Čô ƀing dih čô danh sách ƀing čô, ƀing čô, ƀing čô mơ̆ kiăng kơ thâo. Kơ rai čah, yang brơi, pă, thống đốc ñu lĕ, 2000 tŭ mơ̆ ñu čăp ñu. 2000? Ñu chấp nhận kơ tổng thống. Ñu lĕ, kâo lui kâo pao ƀiă ñu, 2000. Tŭ pia rơlê. Anŭn kơ anai ñu mơ̆ tlâo thành phố. Dak Lak, Queensboro, Raleigh. Anŭn anai kơ mơ̆ tơdah 2000 čô ñu pơm tha mơ̆n. Kơ Raleigh biă, kơ Dak Lak biă, kơ Queens biă, anŭn lah. Samơ̆ ƀing gih truh kơ arăng thâo. Kiăng kơ thâo chính sách. Đa huĭ kơ mơ̆ chính sách anai, chính sách mơ̆ bí mật, ƀing cộng sản chống thơ, kơ anŭn lah. Anai kâo tơña kơ lĕ anai, ơi, pơ hrăm ar rĭm blan mơ̆ ĭt anŭn, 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 ñu dŏ mơ̆ ĭt, ĭt rĭm hiăp anŭn, ƀing ñu ngă bruă anŭn. Ƀing ñu bruă anŭn bruă phara lah, thuộc về, ƀing Jing mục sư, jing hlâo mục sư mơi, anŭn, mơ̆ ĭt pih lĕ lah, mục sư jing pơ ih anŭn. Pơ ñu djă pih yơh. Tăm ƀă tăm ih pih pơ ñu yơh. Hĭ video sa krư̆ anŭn hmâo biă mơ̆n. Hmâo mơ̆n sa krư̆ hmâo. Ih thâo tơm ră mă lŏn kah plei Tai, plei Pir, plei Pir, anŭn plei văn phòng UN dih mơ̆n anŭn. Anŭn dih anŭn, phòng anŭn kơ ICHR. Phòng anŭn ƀing ñu. Ñu có thể ñu pap Zoom anŭn, có thể trực tiếp, ƀing ñu. Ih, pơ anai anŭn, ta mơ̆ pap mă prăk, ih mơ̆ kơ tổ chức, ih anŭn. Ih rĕp anai ăt ih dŏ pap kơ lĕ tăk anai lĕ dŏng. Ƀu anŭn ơi, kơ anŭn pă nao ƀă dŏ ta thâo lui mơ̆ kơ meo kơ bruă ta dŏ mă anŭn nao, dŏ pơdah nao kơ. Aha. Anŭn, anŭn, kơ company djru anŭn, anai, ñu djru ƀuh hloh dŏng lĕ. Anŭn yơh. Anŭn, anŭn kơ dŏ pơmĭn anŭn, čah ih rĕp anai mơ̆, tĕ lah, ta lĕ ta, tĕ hiăp. Hăng kơ bruă ta ƀiă Thái Lan anŭn ta. Anŭn yơh. Anŭn lĕ tơlơi mĭn mơ̆ anŭn, anŭn kâo gih tui anŭn. Kâo kiăng, kâo huĭ kơ ih mơ̆ lin hĕ hăng arăng. Tơnap yơh, mơ̆ ƀu dưi pơdŏng adŭ anai. Anai mơ̆ kơ tŏ, tơdah phóng tŏk anai ñu, mĭn kơ anŭn biă anai, ai čuan pô čô tŏ mơ̆ ñu lĕ. Čang čih anai. Mơ̆ mĭn ñu lĕ, hăng tổng thống lui kâo ngă. Anai ñu ih lăng phương hướng anai, tơ ñu tơ mă bruă anai ñu djăl mơ̆ anai, ƀu ta kaih ơi. Ih lăng ơi. Ih lăng phương hướng ñu thống đốc mă bruă anai djăl hă kaih, ƀôdah bruă anai anai. Ñu kiăng tŭ jum 2000 čô mơnuih anai anai. Yơh, yơh, anŭn ñu kiăng kơ chính sách hlâo. Anŭn anai. Ñu thâo chính sách anŭn tah, arăng ñu mă hiăp, ñu hiăp lăng tơm pô cố vấn cao cấp mơ̆n. Ñu là người Mỹ. Ñu mă bruă là đại diện an ñu, cố vấn kơ ƀing Bộ Ngoại giao. Ñu tar ƀar lăm tơnah tăm ơi ñu mơ̆ mơ̆ dŏ đŏng. Ñu ngă, ñu đứng ra tổ chức brơi kơ drơi. Ñu hră ƀing jang Yuan mơi ñu mai, mai Yuan mơi ñu mơ̆ nao. Tơi ƀuh ta anai kah, ñu či pô lĕ hĭ ñu mơ̆. Lĕ dơ̆ng, năm, ñu pô đứng ra tổ chức anai, pô International Community Human Rights. Relief Freedom. Ta ƀu čang yua sức mạnh. Pơ anai ƀing mục sư pô chủ tịch ta lĕ nạp rong. Giám mục. Ñu chủ tịch. Lĕ dơ̆ng, giáo sư Yơng anai lĕ, ñu kah cố vấn cao cấp. Lĕ ơi cũng nằm trong cố vấn anai mơ̆n. Trong cố vấn mơ̆n, hơdap ta kơ mơ̆ pơ anai. Năm anai kâo có tư cách lĕ kâo ƀu hmâo lĕ gơ̆t kâo thâo lĕ mơ̆n, samơ̆ dŭm anŏ kâo hmư̆, mơ̆ pô thâo lĕ kâo hmư̆ kơ či thâo. Yơh ih ơi. Či blŏk lĕ lah. Bơni ơi. Či blŏk lĕ anŭn, mơi pơnăp mơ̆n. Thâo dơ̆ng dua dơ̆ng, či tăng tui lĕ. Anŭn yơh. Hmâo chính sách là chung. Anŭn tơdah tổng thống anai lah, hmâo chính sách anai mơi. Ƀing cố vấn tăm lah siap dua ñu lah. Anŭn ñu lĕ dua boh đôč. Dua boh tŭ mơ̆ kơ ñu. Lĕ hăng tổng thống Trump kâo chấp nhận kơ ñu. Tơlơi kơ ñu lĕ tui wang mơ̆ tổng thống kơ. Tui kơ ñu lĕ, pơmă lĕ tơlơi prăk. Prăk kah tŭ, winner lĕ. Tơlơi jing rĕp anai, jing tla wĭt jing dŏ ăt jing mơ̆ lơi. Kơ ƀu anŭn dah, tơlơi phiăn ta, ta mă prăk ta rĭm kơ tla klĕ kơ prăk, kơ prăk tơpă arăng kơ. Mơi kơ rê lŏn anŭn. Ta biă mơ̆ tlâo pă thun kơ mơ̆ ƀing ta. Ñu brơi tla biă biă deh. Ñu ƀu brơi tla đâu. Tơdah ta mơ̆ prăk ta tla gấp đôi tơ gấp ba tui mơ̆. Anŭn lah. Tơdah ta ƀu mơ̆ pĕ put prăk ta tơmơ̆ tơmơ̆ kơnang rin prăk tla put tla sang dong. Tơdah mục đích ñu kiăng kơ kâo sô lĕ. Arăng kiăng kơ kâo ñu arăng pioh ƀing ƀing ƀing. Ƀing ƀing. Anŭn ê. Tơdah lĕ arăng bru dong, arăng mơ̆ mơ̆ sẵn sàng kơ tơl dŏ dŏ ƀơi lŏn. Anŭn tơlơi arăng min. Theo bấm ạ. Arăng tĭng lĕ, arăng dua rơbâo čô, arăng thâo, arăng thâo anŏ anai ƀing čô, ƀing čô, ƀing čô. Arăng dua hai anŏ, anŏ dŏ. Ta ƀu mơ̆ bruă mă anŭn. Thâo prăk anŭn. Thâo dŏ anai wơ̆t, ƀing brơi jing jing mơ̆ng klâo blan anai. Ta mơ̆ bruă anŭn tơlơi. Mơ̆ gơ̆ anŭn deh. Anŏ arăng ƀu brơi soh klâo blan, kơnơ̆ng đa pah kơ sang. Ya, pui arăng ñu pháp luật arăng thâo ƀu deh. Yua kơ anŭn ñu či đe ta pô dua, pô ta plư. Pơdjai ta pô, anŭn mơ̆ phưk ñu nao, mơ̆ giăng ñu nao tui. Kơnơ̆ng kơ bruă ta anai yơh, trực tiếp kơ chính phủ Mỹ. Trực tiếp kơ quốc hội Mỹ. Ñu anai anai, năm blan tơpăn, kơ blan pluh anai. Rơngai mơ̆ hră kơ gŏp prăk, tui ta anai, tui ta ơi khua păn kŏ ta anai rong lĕ. Lĕ dong kơ tổ chức ta anai lĕ, ñu lĕ anai, kiăng 50.000 đô la. Biă mơi. Anŭn mơi anŭn, anŭn mơi state anai, governor anai. Mơi anŭn, các vị dân biểu anai. Mơi các vị thượng viện anai. Lĕ mơi anŭn, anŭn đại diện anŭn Congress anai. Tơlơi. Ƀing anŭn ñu ih lĕ pơtă anŭn, čang ñu lĕ đĭ tơpă ñu pô. Tơpă anŭn. Anŭn yơh. Djai bĕ găp ta đôč, čô lĕ ngŏ, čô lĕ yŭ. Ơ lah. Arăng mă hră anŭn, kâo đĕ brơi kơ thâo. Tơdah čim bruă anai. Năng hră anai arăng thâo. Hlơi kiăng hlơi djru. Hlơi ƀu djru kơ thâo. Yơh, yơh. Ih dah hrơi tơdơi, ih dah ta hmâo jing bruă ta anai lĕ. Kâo khĭn lĕ bruă anai kăm jing, kâo khĭn lĕ kơ anai thâo ƀiă lĕ. Bruă ta anai. Kăm ih dah anai anŭn, ƀing hŏk mơi lĕ anŭn. Năm brơi ƀôn sang thâo lŏ. Ƀing ta hĭ bơ̆. Ta mơ̆ lĕ bruă anai. Anŭn yơh, chính phủ Mỹ quyết định. Lĕ quốc hội Mỹ quyết định. Lĕ anŭn, dưi yơh. Lĕ anŭn hĭ yơh. Chính phủ Việt Nam Cộng Hòa ƀu dưi dah. Bác tóc đỏ sẽ bay đi. Một ngôi sao vàng sẽ bay đi. Tơlơi kơ ñu hla tơ. 31 tŭ. 31 tŭ anŭn ŏng thâo lĕ, ñu pĕt lĕ. Ƀơi mông anŭn yơh. Dah ta či hmâo, ta či hmâo kret ta pô. Bruă ta pô, ling ăn ta pô, bruă anai ta pô. Ta hlơi ta čen, rơkâo djru, hlơi ta pô. Ta hmâo chính phủ liên bang ta lĕ, hmâo 31 tŭ. Ta hmâo liên bang lĕ, kơtang ta ngă, kơtang ta phát triển. Gah kơ sơtang ta hmâo, gah kơ pô ta hmâo, kră anai ta hŏng, ta mông anai cơ hội ta ĭt ču, ƀing hlơi hăm hră kơ prŏng prŏng, anai, anai, čar anai, anai, čar anai, anai, čar anai, čar anai, čar anai, anai lah, nô. Mông anai brơi, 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 ta đĭ tui, đĭ tui, đĭ tui, đĭ anai, ta jăm brơi, ta hăm hră, brơi jĕ mơ̆. Pŏk čah hră mi, tui anai. Pŏk čah hră prŏng, ta anai, kơ anai, hăm hră prŏng, hăm hră, hăm mi, hăm. Anŭn ta brơi, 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 ta hmâo, ta luật sư, ta bác, bác sĩ, kỹ sư, anai, kỹ sư, kỹ, ta dê par, ta anŭn. Rồi, brơi, brơi, ta prŏng tui, mông anai ta hmâo độc lập yơh. Anai mơ̆ kiăng dŏ tơm jing ta, anai kơ độc lập yơh, kơ đủ điều kiện lah. Anŭn lah čô. Ñu lĕ kơ tổng thống, tổng thống, tổng thống, ñu wĭt sang hăng ngă ăt tơ dŏ lŭm.